No i jesteśmy już na parkiece Lezyńści Widzawiściowo-Sportowych, ale przed Redzi Płełowie rezerwę Krebanów i Night Shadows Wejrowo. Night Shadows dobyło face-off i ju lewą stroną Baro chutko idzie. Litwin strzela i mamy punkt! Czekamy na werdykt Sandzy. Wychodzą na to, że mamy 2-1 i już wznowieni. Krebane 2 bruse, Nejtere, Litwin. Przemysław Litwin strzela, ale to nie ma mowy o punkcie, choć było bardzo niebezpieczne. Neiju. Jarońści tere, bardzo dobrze, dokładno, doła. Do Litwina, Litwin, do Miklosia Litwina, ale to niedokładne odebranie i Zarę wznowią. Baro nieudany zagrani. Litwin. No i dobrze, wybijo to z blewści. Zarebanze wznowieni. Górą. Baro niebezpieczny, ale już wybity out. Jarońści. Nejtue. Z blewści. I bardzo dobra interwencja Jarońści. Łeny nie wezdrzył może aż tak, ale poprawdze uwierz tam jak to trzymie ci i dobiło taką dobrze puszczono techniczną bala doła, to tacie interwencje są ciężkie. Teraz strzeli, mamy punkt na konto Miklosia Litwina. Piękny strzel i mamy 3-1. No i kawel tego spotkania są łebrucy. Było idzeni łeb w łeb, ale widzę, że łeb prawa taktyczno Night Shadows w pauzę dała swoje efekty, oni grają bardziej dokładno. Widzę też wici rozgrywków w dołach. Cztery prawie górą było uderzenie, no i Kwiatkowści tu wyprowadzą bala. No tu są płemuk nogą Perzynka Cysewści, a nie był w płelu Ebrona, ale Sandza nie gwiździe teraz akcja lewą stroną. Ju przejęto przez Night Shadows. I niepotrzebna próba driblingu przez swoim polu. Jarońści na lewej stronie boiścia. Bardzo dobry przerzucenie Kwiatkowści. No mógł to indywidualno poradzić, ale nie weszło mu to. I Kubisiewści zarę. Bandze wznoju. Warsińści ju ustawiony. Próba strzeleni doła, ale nie udononej. Jarońści cały czas bala nie opuściła płela. Do Kwiatkowści, ale jeszcze tu Litwin! Cały czas bala je w grze, jak widzimy. Strzel, ale Jarońści dobrze ustawiony. Teraz widzimy techniczny potencjał tego miunkarza. To pierwsi zagrani to była Blues w podka przerobłec, ale teraz widzimy. No Warsińści teraz. Łedebru bala, strzelo! Interwencja Jarońści, płesobny roz, reto skład Night Shadows przed straceniem bale. No tu kontaktowo bala mogła, kontaktowy punkt mógł Perzynka jeść dać nodze je karno ze zbrus, ale tymczasem ju Kubisiewści ta nodze próbuje wzniecać. Kwiatkowści przerzucywał płedowo, ale przepraszam, Szymańści teraz do Kwiatkowści płedowo. Warsińści był na placu. Ju próbuje skonstruować atak prawą stroną, ale Baro niedokładny zagrani. Aj, taci zagrania w środku pela nie mogą sobie darzec, sobie źle widzimy dobrych techniczno przerektowanych, przejmających ta bala. Z blewści, Webijo. Szymańści będzie wznowił z westrzódka boiścia mniewicy z autu. Piękny przerzuceni. Cysewści ma problemy i był punkt i 3 punkty! 3 punkty samobójci i to ju poprawdze zmieniło ciasto układ młeców. Ale Sandza nie gwiździe. Płesobny roz. Punkty nie są zaliczone. No i gra to ci co dali. Sandza, Ryszard Machol je niewzruszony.
liniowi tyś tu nie zasygnalizował, ale choć ja tu dokładnie widzę, że bala dotknęła punkt zonę i była wybito stamtąd przez Cysewścigo, co by miało dać im aż 3 punkty. No ale gra to ci so dali, cały czas Night Shadows i tak prowadzą w tym spotkaniem. Jarońści górą z Blewści. No i teraz bardzo niebezpieczna sytuacja i Wzerita jako interwencją, no dosłownie zatrzymał so ta bala zarę przed straceniem punkta. Jarońści to je widzec cały czas faworyt, jeśli idzie o wybieranie obrońcę turnieru w teren dobędzie dzisiaj specjalną nagrodę po tym turnierze. No i możliwe, że to Łen kogoś zabierze do restauracji u Bombli w Bolszewie, bo to prawie miewca tej restauracji ufundował nagrodę dla najlepszego obrońcę turnieru. Tymczasem sposobny strzel Miklosia Litwina. Jeśli idzie o nagrodę, to bardzo ciekawie też Taxi plus Wejrowe zdecydował się przekazać 100 zł dla króla strzelców. I będziemy wiele tu rozgrywki, no i taką stawkę. Przemysław Litwin wznowio z narożnika boiścia. Idzie panewką, płetbijo so delikatno bala, bardzo dobrze prowadzi Wzerita. Pora sekund i na dredzim końcu boiścia i konstruuje bardzo niebezpieczną sytuację. Warziński nie miał szansów mu przeszkodzić w tym, no ale tu Cysewści bardzo dobrze w obronie nie dał nic z tą balą zrobić. Teraz Litwin wznowio za tylne linie górą. Cysewści wybiją bezpieczno i Mikloś Litwin bardzo wznowił za bocznej linię. Wzerita jako obrońcowie mocno teraz pileją. Jeden przewznowiającym, jeden bardzo dobry, bezpośredni krecy i zamurowanie punkt zony. To jest taktyka obrony Krebanów, Brusów. No ciężko z tego, więc później z kontrataka osobliwie, że widzimy, że dzisiaj no techniczno i ma ta gra nie idzie. Chcemy sobie nie kiwać, ale no teraz może coś uda się we tworze. Z tymczasem Litwinowie w natarcym. No i teraz bardzo niebezpieczne przechwycenie, ale Jarońści przechwycenie podani go łet swojego, ale w takiej sytuacji, że ciężko było Warszyńści mu bala odebrać, równo jak on był w sztandze ja odebrać, ale już za krótko obrońcę karna Night Shadows to wszystko sadzało. Cysewści z dołu wybiją taki golfowy zagranie, ale jak widzę no, nie trafił ani do dołka, ani do partnera. Kubisiewści teraz wchodzą na boiście, Łen razem z Warsińskim bandą próbuje tu no, odwrócić kawę tego spotkania na 2 minuty przed końca. Kubisiewści, Łostowio bala, Cysewści mu. Cysewści. Warsiński teraz już znał Night Shadows. Nie było punktu, nawet pokazywał to Tomasz Myszewski z dzisiaj reprezentujący czarny płycie, ale na co dzień trenujący Night Shadows udcewie przez nowo, że tu punkta prawie nie było. Je dali 4-1, no i tu mogło się skończyć samobójczym strzeleniem Cysewskiego, ale już Warszyński przebale strzelo i mamy punkt! Piękno! Kasiel Jarońści załomony, choć no jest cały czas widać, że oni prowadzą i to no, nie rzeka się bezpieczno prowadzą, ale prowadzą 2 punktami i prowadzą też na boiściu, jeżeli idzie o trzymanie bale, ale tu niezadowolniony obrońca. I Chudci wznowieni, Chudci strzel Kwiatkow ścigłe. No i mało zabrakło, a mamy miele tu baro Chudci łed z weskani tych drobnych stratów. Cysewści znał golfowi wznowieni, ale znał. Nie było szansów, żeby ktoś stać i podanie odebrał. Pytanie czemu? Czemu on tak wznowił ta bala? No może wysoci krecy Night Shadows prosto no, ten pressing nie dawał mógł gdzieś tam przeprowadzić jakieś spokojne akcje i oni próbują szukać szansów. No ale tu mogło obecnie bezpiecznie przechwycenie Kubisiewści. Za długo żdył Jarońści z tym, ale uretuso Perzynka ściescym. Wiele chaosu nawet z środku pola już strzel, ale nie ma Przemysław Litwin. Widzec niezadowolniony z tej różnicy pora centymetrów, jako zeleła bala łet do becy punkta. Czasaterem Mikloś Litwin. Dwaj wysoci napastnice.
siekają tu swoich szansów, żeby jeść w ostatnich sekundach. 20 sekund zostało nam do końca podwyższyć ten efekt. No i to Blues 2 punkty przewadzi. Tej jedną akcją mogą na prowadzenie więcej rezerwę Krebanów. Ale to by musiał bez poprawdze pech. Teraz próba strzelu i piękny strzel! No, ryzykowny na 5 sekund przed końca strzeleni w stronę swojej punkt zony, ale Mikloš Litkin dobiwał posobny punkt. I mamy 5-2 w dredzim spotkaniem. Ja ci rozegrał Night Shadows Wejrowe i Krebane 2 Bruse Wejrowe. Łeko załoso lepszy, posobny mecz przed nama. Juzare.